your girl Steve Breast, and I'm back with another video. Guys, you see down below what kind of girl video girl gonna look for you. So guys, what I'm really gonna talk about right now is my worst time don't have a job in my life. Inna it, guys, remember to like, comment, share, subscribe, and tell a friend, tell a friend about the Steve Breast channel. Yeah, let me get into the video right now. My worst time when mi never have a job. Living in Saint Elizabeth. Remember seh yuh nuh come from Saint Elizabeth, yuh know. And living in Saint Elizabeth and don't have a job, that is one of the worst thing. Because remember seh when yuh deh a Trelawny, yuh can beg a man piece a yam. Yuh cyaan go a Saint Elizabeth go beg somebody piece a yam. No, yuh can never do that. And yuh know mi nuh really know Saint Elizabeth people like that. And times when time, first mi live with mi stepmother, boop, yuh know yuh seh a big woman. Mi go rent a place, yes, mi live a one place. Mi did a do one likkle work at the time, mi end up and lose mi job. That a the, when mi tell yuh seh mi hungry, hungry. Yuh think no, mi nuh seh people out inna bare hungry, yuh know, but mi, mi bare a lot a hungry. Yes. That was my worst time when mi nuh have a job. Yuh know seh if yuh nuh have a job, yuh cyaan buy food, yuh cyaan buy nothing, yuh cyaan buy clothes, yuh cyaan buy nothing. Nothing yuh cyaan do. And yuh know seh when yuh is a woman and yuh independent, yuh love fi be independent, yuh like have yuh own money inna yuh pocket. Yeah, so yuh a go hunt the job. So yeah, mi go hunt a job. All the time mi a hunt job, hunt job, hunt job, hunt it. Sometime mi write letter to God and seh, "Do God provide mi a job. Provide mi a job." Mi a tell yuh seh when hungry a lick skin, hungry a lick skin, yuh know. Hungry a lick skin. And mi tell yuh seh about months, months, I don't get a job. I never get a job. And mi a tell yuh seh, guys, yuh see inna life, do good and good will follow yuh, yuh hear? Do good and good will follow yuh. Mek mi tell yuh that. And mi end up that every day mi siddung write letter, mi cry, mi cry, mi cry, mi cry. Mi seh some a the time when the hungry lick mi, hungry lick mi. Mi cry now, mi cry, mi seh mi cry. Mi cry, guys, but see deh, mi pass the worst. Mi pass the worst. A the best a mi now. Thank God. Thank yuh, God. Yuh provide for mi. Yuh did provide a job for mi, guys. Yes, mi did end up and mi get a job. Mi did end up and get a job because mi did lose at the job deh, so mi did end up get back another job at a pharmacy. Mi end up a do the job at the pharmacy now. When mi a do the work at the pharmacy, bwoy, mi a seh, never too love a work deh, yuh know. Never too love a work deh at the pharmacy. Because the boss, she was not nice. The supervisor, never nice. And yuh know when yuh want good, yuh nose haffi run. So mi still did a gwaan do the work, a gwaan do the do, the do, the do, the do, do, the do. Until mi end up, mi lose the job. Mi never lose it. A lie, guys. A lie. A mi lef the job. And mi deh home same way again. Mi gone back rough time again, yuh know. Gone home rough time. Memba sometime all drops and water mi haffi a drink. Bun some drops and mek it and go under mi bed and drink some water and go under mi bed. And then now we did it again, mi write, and mi a seh, "God, God, God." Mi never tek too long fi get a job still. And mi get a job a one restaurant. The man call mi and tell mi seh fi come gi him one day. A did one Christmas. And mi go deh and mi tell yuh seh, guys, when mi go deh and deal with the kitchen and clean up the kitchen and wash up the something dem and clean up the place, the man call mi back and seh, "Girl, from him deh deh so, the worker dem seh, yo, mi move mountain, 'cause when dem, from dem deh deh so, dem never see nobody clean up the place, the area so." And mi end up and mi get the job, and a mi start do breakfast a morning time. Yeah. Big, big, mi one, mi a cook banana inna one, yam inna one, dumpling inna one, mi a cook stew chicken, curry chicken, ackee and saltfish, saltfish and baked bean. So, the worst time dem, mi do mi worst time and the good time. So when When mi never have a job, mi pray to Almighty God and him provide a job fi mi. Yes, guys. Saint Elizabeth a di worst time fi mi inna mi life without job. Because it's not like Trelawny weh mi deh. It's not like Trelawny. If mi live a Trelawny right now and I don't have a job, I don't have a problem. But fi go out there, leave out a yuh community and go out there and don't have a job, that is one of the worst thing, guys. The worst thing to it. So it nuh mek sense fi seh yuh a go lef yuh community and go out deh go meet worse. It better yuh come back a yuh yard. Mi nah go out deh. Mi nah go seh mi a go lef from yah so and go out deh and don't have a job. I am not doing it. First, my father never want mi fi do bar work. My father nuh like bar work. Him nuh want mi fi do no bar work. So mi never end up look bar work. So him always want mi fi get a job. Can do a job fi do. But dem deh was my worst time inna mi life, don't have a job. And yuh know wah di worst time, guys? Why mi seh a di worst time? A di worst time inna my life mi ever feel hungry so. A Senti. Di worst time I ever bare hungry. A Senti. Pon Sunday, coconut water mi drink and go a mi bed. Mi tell yuh guys, no food mi nuh eat fi 3, 4 days. Mi come in right yah so, and mi nah lie. That's why yuh see right now, mi cyaan mean wid food to people, 'cause mi know what hungry is like. I know what hungry is like. That is the worst part inna my life, not working, and it was in Saint Elizabeth. I'm not gonna talk all of it. I'm just gonna leave some. So guys, remember to like, comment, share and subscribe, and tell a friend to tell a friend. Road to 1K. I'm out.